just showed us 200 supply again for Yoda. And look how low he is on money the entire time. It's awesome. He's hitting those production cycles so well with those 3 basic army that he has, whereas Nurture just can't get rid of his resources. This game obliterating the forces of his opponent. The ultimate is moving it again, but there they are. The Marines are dancing. Yoda is at the Ultra's camera wasn't there. I can't wait to give it over to the analysis desk to hear Jared and QXC being like... Co mam gadać? Prawda, dużo ludzi... No i kiedy Minecraft? Chujowo. Nie wiemy co się dzieje, ale ludzie klaszczą. Tam jest chyba ten... Jak on się nazywa? Rojo. Nie Rojo, ten. PewDiePie. Nie. Makuła. Nie. No. Hawking, o! Siedzi taki sam w fotelu. To tak, to idź. Dziękujemy wam bardzo. Zapraszamy was do kolejnego turnieju, ale już Ladies and gentlemen, it's coming live. Now we're here in Katowice, Poland, and this is Hannes, and this is Gorol. Show some Gorols. Nowe paliwki z generalnie na 500 zł. Show some dywan. A tu panie w ponętnych kombinezonach. Wiesz panie, że są porządne śląskie strele w dzikich kombinezonach. Tam jest ta świetna gra, tam jest gra, tam jest świetna gra, do której się gra swoją gitarę podłącza. Kto mi wymieni? Słuchawek. Wszystkie gry, które tu można rozegrać. Jak niedługo są turnieje. Tutaj Ameryki widziałem tam. Znacie w ogóle chłopaki Actiona, czy nie? Nie. Frapsa znacie? Ja Milirisa nabyłem już wczoraj właśnie. A, pewnie nie w promocyjnej cenie, co? No nie w They were the pinkboard kings. They're the ones who were used to playing with pinkboards. They are always good at counterwarding. Co już grają? Co grają? Open, and they've just been sitting here the whole day. Huge props to those guys. Here we go, fix event. Jesteśmy na AIM-ie. Ja się chciałem poskarżyć, Goro Katowice są gorolskie i nie wpuścili nas do środka i pokaż jak teraz musimy oglądać. Musimy oglądać o tak. O, pytam się władze Katowic. Sky jest wasz honor, to jest gańba. Ale mamy choinkę. I tak zakończył się dzień pierwszy. Księgarnia Buka. A kaj Gieszynki się pytam. A kaj są te halby wszystkie? Warszawa kurwa. Budują się. Tak się, tu się oddycha. Jesteśmy w Katowicach. Ciepli na mnie. Proszę Państwa, dobry, to ja. Wpis do ludzi miało być mniej, a jest jeszcze więcej niż wczoraj. I nie wiemy czy wejdziemy. Zaś nas będą przeszukiwać, Miłosza ostatnio dotykali w intymny sposób i generalnie to jest pogwałcenie praw człowieka i zwierzęcia. Widać tam służby porządkowe i to się może skończyć w tragiczny sposób, ale słyszałem, że te pały z League of Legends są za darmo, tak więc wszystko będzie dobrze. Ja jest Hannes i chciał powiedzieć, że to jest najgorsze wejście jakie było kiedykolwiek. Miło skomentuj. Staliśmy przez... Dwie? No za niecałe 2 godziny w kolejce. 2 godziny generalnie zostaliśmy obrażeni, ale poznałem bardzo fajnego pana, który mi powiedział, że jest taki świat obok nas równoległy, że jak postawisz drabinę, to możesz tam po niej wchodzić i że jego matka pięknie maluje i mogła pracować w Disneyu, ale nie chce. To wzbogaciło mnie bardzo. I zaraz idziemy na salę, jak wejdziemy, a tam już chyba nie będzie placu, ale... Miłość, powiedz coś na koniec. Pokoż ludziom, pokoż ludziom. Zostaliśmy ściśnięci przez tłum. Ty jesteś Gimbem?
Generalnie jak w tej piosence. Ludzi tłum, a wszystko takie dziwne. Ja nie ma tytułu, ale... A, Deep. No, Deep Flag. Ile już jest? Proszę Państwa, to jest gra Call of Duty 8. Czekaj, a co tu jest? A, Black Ops. Build chyba. City Gamers? No, tak. Kurde, fanem jestem. To fajnie. Już przyjął. Dobry wieczór, dobranoc. Nie wiem kompletnie, która to jest pora, nie wiem kiedy będziecie nawet oglądać w sumie, bo nie wiem kiedy zmontuję te wszystkie filmy. Tak, tu nie godą po śląsku, bo to jest internacjonalny film również dla ludzi w Afryce na przykład. I właśnie wróciłem z IEM-a w Katowicach z trzeciego ostatniego dnia. Jest godzina 22:50, 20 stycznia i teraz będę wyrażał moją profesjonalną, niezawisłą opinię. Miałem też trzeciego dnia ze sobą tylko telefon, bo generalnie zostałem pozbawiony wszelkich narzędzi do nagrywania. A mówię, nie będę dawał malkontentom, na marginesie jebać malkontentów, nie będę dawał malkontentom powodu do zadowolenia, że nagrywam łokciem bezdomnego, tak więc wolałem nic nie nagrać, a co nie zmienia faktu, że trzeci dzień był de facto najlepszy, ale więc co do IEM-a ogólnie, dobra impreza, 7 na 10, bo było jedno wejście otwarte, na dworze było zimno i jak gorzoła chodziła po tłumie, to do mnie nie dotarła, no i jeszcze AZUBU!